Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 4, a neu 14 pan 22 ciang. Tua khit ciangin Jesu Kha Siangtho vangliatna tawh kidimin Galilee gamah a ciahkik hi. Ama thu tua gam khempeuh ah kizelin a thang hi. Amaute kikhopna inn sinagogte ah thu hilh a, mi khempeuh in amah a phat uh hi. A khankhiatna khua Nazareth ah amah pai a, ama ngeina bangin Sabbath ni-in kikhopna inn ah lut a, Lai Siangtho sim dingin a ding hi. Kamsangpa Isaiah Lai Siangtho amah a kipia hi. Amah in tua laizial zalin, Topa Kha Siangtho in ka tungah a om hi. Bang hang hiam cihleh mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko dingin amah in sathau kei hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suahtakna a tangko dingin ahi zongin, mittawte in khua a muh kik theih nading uh ahi zongin, nenniamna a thuak mite khahkhiat nading ahi zongin, Topa hehpihna kum a tangko dingin ahi zongin, kei hong kisawl zo hi, ci-in a kigelhna mun mu-in a sim hi. A sim khit ciangin Lai Siangtho zialin kikhopna inn nasempa pia kikin a tu hi. Kikhopna inn sunga om mi khempeuh in amah limtakin a en uh hi. Tua ciangin amah in, Hih na zak uh Lai Siangtho thu in tuni-in hong tangtung zo hi, a ci hi. Mi khempeuh in amah phat uh a, ama kam pan hong pusuak thu manphate lamdang a sa mahmah uh hi. Amaute in, Hih pa Joseph tapa hi lo ahi hiam? a ci uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.